Þetta er Dyrhólei, syðsti oddi landsins. En Dyrhólei er ekki eyja, heldur klettur með gati í gegnum. Og í gegnum þetta gat flaug Arngrímur Jóhannsson á flugvél árið 1993. Það hefur engin annar maður gert hvorki fyrir nýr síðar, enda ekki mælt með því í flugnáminu. Upplifðu meira Ísland á ferð og flugi á stærsta þrýrginetti landsins. Meira Ísland með símanum.